Gado san wiki yu tide mamanten. Taki yu Gado san meri yu tide mamanten. Dati yu mag de ini a oso. Dati a de a machtig wonderwerkende Gado. Taki a Gado san e gi yu libi ala mamanten. Dati na en de Gado san yu e suku. Dati na en de a waarachtig Gado. Haleluya. Danki Yesus. O rakama seke mayando. Danki Vader. Danki Vader. Dan mi e bari den kijkers ook tu wan blesi odi tide mamanten. No arki a sten fu a de, ma Gado genade bigi, amen. Haleluya. Wi e dini wan machtig èn lobi Gado. Wan Gado san abi ala sani fu mi nanga yu. Winsi fa yu de, Gado genade de abra yu libi. Èn dati yu mus sabi. Yu mus sabi taki winsi fa yu de, winsi fa yu tan, Gado lobi yu. Èn Gado wani meki yu sabi dati a lobi yu trutru. Bika Gado na wan genadevolle Gado. Amen. Haleluya. Mi e bari ibriwan nogmaals wan odi. A engel fu a oso, mi e bari en wan lobi odi oktu. Èn ibri trawan san de ini a oso fu Gado. Haleluya. Wi sabi taki wi e psa ini wan moeilijk ten ini Sranan kondre, ma oktu a grontapu de ini wan sortu bruya doro ala sortu sani san e psa. Ma yu san e bribi ini Gado, dan yu mus leisi san Gado e taki tegen yu ini a sortu ten disi. Gado taki no vestig yu ai tapu bepaalde sani san e psa ini a grontapu, ma luku nomo tapu en. Dan a redder fu yu nanga mi. A Gado san e strek en altijd uit kon na yu, te yu e kari en èn te yu e suku en. A de altijd bereikbaar gi mi nanga yu. Te wi sa kari en uit wan prisiri ati. Uit wan ati san lobi en, dan a o meki yu feni en ini al yu situatie. Tide mamanten mi wani bemoedig yu nanga wan wortu kande san yu yere kba, maar altijd Gado abi wan nyun sani fu taigi yu uit en wortu. Tide mamanten mi wani leisi nanga yu uit Genesis 3, vers 9. Genesis 3, vers 9. En dape e tnapu. En de Heere God riep de mens tot zich en zeide tot hem: "Waar zijt gij?" En hij zeide, a libisma e piki Gado dya taki: "Toen ik uw geluid in de hof hoorde, werd ik bevreesd, want ik ben naakt. Daarom verborg ik mij." Haleluya. Gado ben abi wan bun konmakandra nanga a eerste mens nanga en vrouw. Gado ben lobi den sma disi. Èn leki fa a ben lobi den, na so a lobi yu tide owktu. Gado lobi yu. Gado ben taigi Adam taki yu no mus fasi a fruktu dati. Want a dei san yu o fasi of nyan a fruktu dati, yu o dede. Èn Adam psa a mofo fu Gado, en nanga en wefi, èn den nyan fu a fruktu. Èn di den nyan fu a fruktu, den kon merk op tak' den ben de naakt. Den ben de naakt. Yu sabi tak' a glori fu Gado de abra yu, bika Adam nanga Eva ben de a gelijkenis fu Gado, a evenbeeld en gelijkenis fu Gado. Dati wani taki a glori fu Gado ben de abra Adam nanga Eva. Èn a glori fu Gado ben bedek Adam nanga Eva den heri skin. Wan adodere ben man si noti fu den skin. Ma di den psa a wortu fu Gado, dan a glori fu Gado kmoto fu Adam nanga Eva. Èn dan den kon merk op dati den de naakt. Efu yu de ongehoorzaam na Gado toch, èn yu du wan sani san no bun ini Gado ai, èn a glori fu Gado wijk uit yu skin, yu o kon si pe yu tnapu. Yu o kon erken taki, ei, mi no bun na fesi Gado. Yu o kon si den sondu san yu e du. Èn a no yu wawan o si den sondu san yu e du of erken taki yu no na bun fesi Gado. Den sma san de ini a glori fu Gado o merk en ook op taki yu no na bun fesi Gado. Gado na wan Gado san e kari yu na yu nen. Gado e kari yu, a e suku yu pe yu de. Winsi san yu du, a e kari yu na yu nen taki pe yu de. Leki fa un sabi, wi e dini wan genadevolle Gado èn lobi Gado. Brada, sisa, meki a wortu disi de wan yepi gi mi nanga yu. Meki a dring door na ini wi ati. Fu yu kan sabi dati Gado e angri na yu, Gado e suku yu, winsi pe yu de. Gado e suku yu. Den ten disi, vooral ini den tranga ten disi, vooral ini a pandemie disi. Den sma san e tan na oso, Gado e suku yu pe yu de. Kande doro a heri sani san psa, yu meki wan verkeerde stap. Yu wani go na wan tra sei, ma Gado e kari yu. Waar ben je? Son leisi yu wani gwe, omdat wan sani no switi na yu of yu abi wan tra denki. Son leisi yu wani libi wan presi zomaar gwe. Ma a sani dati no de ini a wani fu Gado. Ini a tranga ten, Isak ben wani go na Egypte, ma Gado taigi en taki, je gaat nergens, je blijft hier. San du Gado e taki nanga wi? Omdat Gado lobi wi. Gado lobi wi. Èn ala ten a wani sori en lobi abra mi nanga yu. Gado e suku na mi nanga yu fu abi intimiteit. Fu abi kon makandra. Èn dati a wani wroko ini mi nanga yu doro en sante san e libi ini mi nanga yu. A wani wroko ini mi nanga yu. Vooral den ten disi san moeilijk pikinso, efu un opo wi srefi, Gado wani gebruik mi nanga yu ter ere en glorie fu a wroko san a abi gi mi nanga yu, vooral ini a evangelisatie. Go miti den sma san de ini nowtu, vooral den ten sma de tranga na ini nowtu. Sma no sabi san den mus du. Son sma e kisi zelfmoordgedachte ook tu. Èn sma kan tyari yepi gi den. Na den pikin fu Gado san abi a leti abra den, san Gado kari fu du wan wroko na ini den oso fu en. Gado e kari mi nanga yu. Winsi pe un de, Gado e suku mi nanga yu. Haleluya. Masra, mi e gi yu grantangi fu a momenti, Papa. En dat uw genade mag rusten abra wi na ini a kon makandra, Vader. En dat uw glorie e saka abra wi, Masra. En dat yu e bedaw wi a mamanten disi nanga yu switi fasi, nanga yu vrede, Papa. Masra, teki abra èn lei wi leki fa yu wani, Papa. Teki mi, Masra, èn meki mi de gewoon wan instrumenti gi yu fu a mamanten, na ini a nen fu Yesus. Haleluya. Kande yu no e libi bun a momenti. Of kande den sani san yu ben du in het verleden e hinder yu. A e taki yu no man kon tapu a presi fu suku Gado ernstig. Omdat yu e meki den sani san yu ben du e kon ini gedachte. A A gersi taki yu e firi yusrefi taki yu de naki na fesi Gado. Vooral efu yu libi nownow ini wan fasi san no switi na Gado ai. Dan schaamtegevoel leki fa a ben kon na Adam nanga Eva e kon abra yu. Angst e kon abra yu fu go miti a libi Gado san yu e dini. Terwijl Gado e kari yu. Terwijl Gado e suku yu. Fu go moro fara nanga yu. Gado e strek en anu kon uit na yu vanuit a hemel fu meri yu. Fu tyari kon baka tapu a presi. Fu broko ala den schuldgevoelens san yu abi. Zelfveroordeling fu yu. Èn dati yu e poti ala den sani disi na a kruis pe Yesus ben hanga. Bika Yesus pai fu den sani disi gi mi nanga yu. Klari kba. Wi no abi fu abi schuldgevoelens moro. Wi no abi fu syen fu kon na fesi Gado moro. No wan sani no abi fu intimideri yu, no wan feyanti abi fu fluister gi yu. Dan yu taki yere, Yesus pai ala sani gi mi klari kba, mi de frei fu go na fesi a libi Gado disi. Mi de frei. Winsi san yu ben du na fesi, winsi san yu ben du na fosi, fosi san yu ben du, of winsi san yu e du nownow, meki a stap. Gado e kari yu. Gado e kari yu kmoto na a presi pe yu de. Ini a situatie pe yu de. Gado e kari yu kmoto uit a presi dati. Èn kon èn boigi yu sili na fesi Gado èn accepteer a lobi fu Gado na ini yu ati. Dati yu e kon agen tapu a presi fu dini Gado leki fa Gado wani. Haleluya. Leki fa mi taki kba, no prakseri den sani dati. No meki schuldgevoelens hori yu na baka. No meki syenfasi hori yu na baka. Ma gi Gado ala sani na ini a nen fu Yesus. Èn yu e proclameer a vrijheid san yu abi na ini a nen fu Yesus Kristus. Haleluya. Gado kari Adam. A kari a mens. A kari Adam san a ben meki leki en evenbeeld en gelijkenis. A kari Adam taki: Waar ben je? Pe yu de? Yu denki taki Gado no ben sabi pe Adam de? Yu denki taki Gado no ben sabi san Adam du? Gado, a alwetend Gado, ben sabi san Adam ben sa du èn pe a ben kibri. Ma toch a kari en. Toch a kari Adam. Dan taki: Mens, waar zijt gij? Adam, pe yu de? Poti yu nen drape, dan yu e taki: Gado e kari yu. Iro, waar ben je? Gado e taki: Waar ben je? Ondanks a sani san yu du, Gado e aksi yu pe yu de. Bikasi Gado ben sabi san Adam nanga Eva ben du. Èn so Gado sabi ala sani san mi nanga yu e du. Winsi pe yu de, winsi pe yu e go, efu na Sranan yu de, efu na ini den distrikten, of na ini a binnenland, of ini a buitenland, Gado sabi pe yu de, èn Gado sabi san yu e du. Hallo? Gado sabi pe yu de, èn Gado sabi san yu e du. Mi nanga yu no man kibri gi Gado. Winsi un go kibri na ini a busi, winsi un kibri baka den bigi bergi, winsi un kibri ondro a watra, winsi un kibri baka wan bigi bon, Gado e si yu. Gado sabi pe yu de. Haleluya. Gado kari en fu a lobi san Gado ben lobi den, dan Gado suku den èn Gado kari den. Èn Gado lobi mi nanga yu, èn a o lobi mi nanga yu fu tego. A no o lobi yu, mi nanga yu fu tide wan of tamara, no. Ma a o lobi yu nanga mi fu tego. A taki a o de nanga mi nanga yu Te leki a volleinding der wereld. Haleluya. Dus no wan degedege no abi fu de na yu, no wan frede no abi fu de na yu. Gado de nanga yu. Efu fa mi taki, winsi san yu ben du na ini yu libi, winsi fa yu ben libi na ini yu fosi libi, winsi pe yu ben de, of yu ben de wan ogriman, wan moordenaar, of yu ben de wan sopiman, of yu ben de wan hurusma, of wan leisma, of wan oplichter. Winsi fa yu ben de, Gado e kari yu. Waar ben je? Waar zijt gij? Leki fa a Gado ben suku Adam, na so Gado e suku mi nanga yu tide. A e suku fu miti mi nanga yu tide. Fu a wan bun konmakandra. Fu abi intimiteit, switi fasi. De makandra nanga Gado ini ala vrede nanga lobi. Fu dati Gado e suku mi nanga yu. Èn a o lobi yu fu tego. Èn daarom a o suku fu kari yu altijd. Te yu no e kon na en fesi moro. Te wan sani kon abra yu èn yu kon lasi a gwenti, wan momenti taki yu no e go na fesi Gado moro nanga yu anbegi, nanga yu gebed, Gado e suku yu. Waar ben je? San psa nanga yu? Gado e strek en uit kon abra yu fu meri yu. Fu yu kan kisi a lobi baka gi en, dati yu kan kon baka onder a genade fu Gado, fu hervat a anbegi fu yu, nanga den gebedsleven fu yu, a gi en nanga a lobi Gado disi. Èn disi na genade san mi abi nanga yu abi na fesi Gado. Èn disi na lobi fu Gado abra mi nanga yu. Vanaf Gado kari yu, Gado abi a verlangens, abi wan prisiri fasi nanga yu. Abi wan gemeenschap, abi gemeenschap nanga yu. Abi wan bun konmakandra nanga yu. Pe yu e suku en, èn yu e gi en eer èn glori nanga yu heri wezen. Yu heri ziel, lichaam èn geest e boigi gi a Gado disi. Èn yu e gi en prijs. Yu e sori en fa yu lobi en. Yu e arki na en èn yu de gehoorzaam na en fu du den sani san a e taigi yu fu yu du. Èn a no trobi ini situatie yu de. Masra en anu de abra yu èn a gi yu a krakti dati. Gado wani meki mi nanga yu abi wan bun libi nanga en. Wan bun konmakandra fasi. Gado wani meki mi nanga yu abi nanga en. Bikasi a de wan lobi Gado. Èn wan genadevolle Gado abra mi nanga yu. Amen. Yu sabi a fasi fa Gado vorm mi nanga yu. Fa Gado vorm a eerste libisma. Gado du en nanga ala lobi. Gado e gi mi nanga yu ala aandacht nanga lobi san wi abi fanowdu. Leki san wan p'pa nanga wan m'ma mus du abi gi den pikin. Na so Gado abi aandacht gi mi nanga yu. Èn a abi lobi gi mi nanga yu. Winsi fa yu de èn winsi fa yu tan. Èn Gado vorm mi nanga yu nanga en eigi anu. Gado taki a sabi mi nanga yu vanaf wi de ini wi m'ma bere, a sabi wi. Na en vorm wi drape. Dus Gado sabi ala sani fu mi nanga yu. Ini a bere fu wi m'ma, di un gebore, èn doro a libi san wi e libi, Gado sabi ala sani fu mi nanga yu. Èn efu yu gi leiding nanga sani san e libi ini wi, dan yu o libi a blesi libi san Gado wani meki un libi èn abi na ini a nen fu Yesus. Gado wani meki yu abi wan bun libi. Leki fa skrifi na ini Johannes. Yesus kon ini mensengedachte fu gi mi nanga yu libi nanga overvloed. Dati na a genade èn a lobi san un abi gi Gado. Na Gado vorm mi nanga yu. Gado seti wi kon fu wi kan de en evenbeeld nanga en gelijkenis. A seti a libisma kon tapu so wan fasi, leki wan popki uit a doti. Èn te a vorm a libisma, a si taki, a seti, bika a wroko teki ten tapu a libisma, vorm en leki wan popki. Èn te a vorm en, dan a blaas en adem go ini a, en levensadem go ini a libisma. Gado levensadem de ini mi nanga yu. Èn dati na a sante. Yu a no wan zoon, yu a no wan popki. Ma yu na wan tempel fu a sante pe a e libi. Fu Gado kan du en wroko ini èn doro mi, doro a krakti san e libi ini mi nanga yu. Wi abi krakti. A feyanti e denki srefi voor taki a abi krakti, ma a no abi krakti. Libi. Wondru na ini yu libi. San Gado o du gi yu na ini a nen fu Yesus. Dus a levensadem san Gado blaas go ini Adam, ben meki a kon tron wan levende wezen. A no ben de wan popki moro. Ma a ben kon tron wan libisma nanga a glori fu Gado na ini en. Wi mus sabi taki efu Yesus de ini mi nanga yu, efu a sante fu Gado de ini mi nanga yu, dan un mus sabi taki wi de a gelijkenis en evenbeeld fu a machtige Gado Jehova Yahweh. Yu a no wan zomaar libisma. Ma yu na wan pikin fu a libi Gado san ben seni en manpikin kon dede gi mi nanga yu tapu a kruis. Fergiti ala den sani san ben de leki wan hinder na ini yu libi. Fergiti ala sani san ben psa na ini yu libi, san yu ben du. Èn meki a glori fu Gado san de abra yu vernieuw yu denkwijze. Èn kon libi na ini wan nyun libi san Gado abi klari gi mi nanga yu. Gado wani meki wi abi wan vertrouwde omgang nanga en. Yu mus abi vertrouwen na ini a libi Gado, di san a taki abra mi nanga yu, a o gebeur. Efu a no tide, tamara, ma a o gebeur, bikasi na Gado taki. Èn un mus angri na den sani san Gado taki mi nanga yu na ini a libi disi, fu un kan si èn ervaar den sani san Gado taki abra wi libi. Haleluya. Yu no abi fu syen fu go na fesi Gado èn taki ala sani nanga Masra. Yu kan taki ala geheimenissen fu yu libi nanga Gado. Na yu nanga Gado e taki. Èn Gado na wan Gado san e yere, san e si èn san e taki. Èn a o yere nanga yu, èn a o taki via en wortu nanga yu. Fu a kan weki op na ini yu binnenste. Fu yu kan kmoto na a presi pe yu de. Èn kon baka ini a krakti èn ini a glori fu Gado. Fu dini en. Èn dati a kan leti fu Masra kan schijn uit yu. Fu miti den wan san de ini dungru. Fu miti den wan san de ini problema. Èn dati te yu e taki nanga den, a no yu e taki, ma a sante o taki doro yu. Fu miti den wan disi san de ini problema. Èn dati kenki sa kon na ini den libi. Haleluya. Èn dan te yu e tan begi, yusrefi sa si a anu fu Gado abra yu libi. Furu leisi wi e kibri gi Gado fu lawlaw sani. Furu leisi lawlaw sani e hori unu na baka fu unu suku Gado leki fa a wani. Furu leisi wi e oordeel wisrefi taki wi no bun genoeg fu go tnapu na fesi Gado. Èn dan wi e tan fara. Son leisi wi no e firi wisrefi waardig fu go na fesi Gado, fu go na fesi a troon fu Gado. Èn leg wi neder èn taki nanga Gado. Èn dati Gado kan strek uit kon abra mi nanga yu. Èn poti wi fri fu den sani san e hinder wi na ini wi gedachte. Ma tide dei Gado e kari yu, broeders en zusters, winsi pe yu de, èn winsi fa yu tan. Gado e kari yu. A wani miti nanga yu. A wani gi yu wan moro betre sani na ini a libi dan san leki san yu abi tan now. Haleluya. A probleem tide na a srefi sani san Adam ben abi nanga Eva, a probleem dati den ben kon syen fu kon na fesi Gado. Den ben abi schuldgevoelens. Den ben abi frede fasi. Te yu du wan sani san no bun, yu kan kisi angstgevoelens na ini yu fu miti nanga sma san yu du wan sani. Kande yu e suku ala sortu fasi fu ontwijk a sma san yu du wan sani. Ma yu no abi fu ontwijk. Gado de yu helpiman. Yu kan go na Gado èn stort ala sani san de leki wan last abra yu na fesi a futu fu Gado. Ala fasi fa yu e firi. Den sani san wi e du na fesi Gado san no bun abi consequenties. Ma Gado no e luku a sani dati. Bika Gado lobi yu èn a wani miti yu altijd. A wani gi yu wan nyun denki baka. A wani puru a hende dati tapu yu, fu yu kan kon normaal baka na en fesi. A verloren zoon, mi e denki en p'pa taki: gi mi mi erfenis, mi abi mi erfenis fanowdu. A p'pa no ben dede, mama ben wani en erfenis kba. P'pa gi en, a p'pa ben lobi a boi, a gi en erfenis. A boi go du ala sortu fasi na ini a grontapu, go yu, disi èn dati. Te leki ala en moni kon klari. Dan a kon besef taki: ei, mi sonduman. Mi libi ini sondu. Èn a go na fesi Gado, a taki Gado taki: Masra Gado, na tegen yu mi sondu. Dan yu luku pe mi kon doro now, doro a sondu san mi sondu. Na leki fa Gado taki ini a Genesis taki: sondu, yu o dede. Ma a boi kon besef san a du. Èn a aksi pardon. Dan a taki: omeni sma mi p'pa abi san e wroko drape. Dan mi e pina dya, mi e go baka na mi p'pa. Ma san a no ben sabi, dan ala mamanten a p'pa ben go na fesi a doro e luku efu a boi e kon baka na oso. Ala mamanten. Dan wan mamanten di a boi doro, dan a p'pa si en, dan a lon brasa en. A lon brasa en. Na so Gado angri fu miti mi nanga yu baka te wi e drai kon. Gado e strek ensrefi kon uit abra mi nanga yu. Te wi kon tapu a presi fu aksi pardon èn gi wisrefi abra. Èn dati wi e kibri te Gado e kari wi. Ma dati wi e kmoto tapu a presi pe un ben kibri èn kon na fesi Gado, winsi fa un tan, winsi fa un ben de. Wi e erken tak' un fowtu, wi e erken tak' un libi ini sondu. Dan Gado e strek en anu kon abra yu. Èn a e reinig yu agen èn a e weri wan nyun krosi gi mi nanga yu. Haleluya. Dati na a lobi fu Gado gi mi nanga yu. A no e luku san mi nanga yu du of e du. Ma a e langa en anu kon gi mi nanga yu fu kon miti en agen. Èn boigi wi srefi na fesi Gado. Dati a genade fu Gado e kon abra mi nanga yu baka èn a lobi fu en. Èn dati a brudu fu Yesus san lon na Kalvari e reinig wi fu ala den sani san un ben du verkeerd. A fasi fa un ben libi. Haleluya. Yu sabi pe yu komoto toch? Hallo? Yu sabi fa yu ben de toch? Of yu no sabi moro? Of yu ben de bun? Un mus gi Gado grantangi taki a evangelie kon miti mi nanga yu pe un ben de. Èn doro a wortu, leki fa brada Jean taki so, doro a wortu, yu mus yere a wortu. Fu kenki kan kon na ini yu, èn komoto a presi pe yu de. Doro a genade fu Gado. Haleluya. A verloren zoon, en p'pa ben lobi a boi fu en. Winsi san a boi ben du. Di a kon, a boi doro na a oso, a brasi en èn a weri nyun sani gi en. Soso, a weri wan guru linga gi en. Weri nyun krosi gi en. A hori wan feest, leki wan feest gi a verloren zoon fu en. Fa mi nanga yu e du tide? Te sma san no ben si langa ini a gemeente, denki tak' den go verkeerd, dan den kon baka. Wi e breiti fu ontvang den. Of wi e taki, san disi kon du dya baka? A lobi fu Gado mus de ini mi nanga yu. Winsi san psa nanga wi, geliefden, wi brada nanga wi sisa, te a kon baka ini a oso fu Gado, wi mus ontvang en nanga wan blijmoedig ati, nanga wan vredevolle ati. Un taki: welkom broeder, welkom zuster. Disi na a wani fu Gado fu kon baka na ini a oso fu en. Bika a ben suku yu o langa, a ben kari yu o langa. Dati na a lobi fu Gado. Tide dei furu fu den pikin fu wi e libi ini a grontapu. Terwijl den ben sabi Gado, den dopu na ini a nen fu Yesus. Ma tide, door een of andere omstandigheden, den man de ini a grontapu. Sowan fu wi, wi na nastemaker, un no e begi gi den pikin. Wi e libi den meki den du san den wani. Ma a taak fu mi nanga yu leki ouders, wi mus tan saka wi kindi na fesi a lobi Gado disi. Tak' wan dei, wan dei den sa yere a sten fu Gado te den Gado e kari den baka. Èn dan te den kon na oso, dan yu no e langa yu mofo leki mi no sabi san. Ma dan yu ontvang den nanga wan prisiri èn lobi ati, leki fa a p'pa fu a verloren zoon ben de. Yu e brasa den, taki: welkom, welkom. Ei, mi lobi yu. Winsi fa yu ben gwe, mi ben prakseri yu, mi lobi yu. Ik heb voor je gebeden dag en nacht. A wortu taki: lobi yu brada nanga yu sisa. Lobi yu medemens leki fa yu lobi yusrefi. Dati wani taki efu yu no lobi yu medemens, yu no lobi yusrefi. Wi kan bieden weerstand tegen a lobi fu moni. Wi leki manengre. Wi kan bieden weerstand tegen vrouw san wan bieden aan gi mi nanga yu leki priester. Mi nanga yu kan bieden weerstand tegen a didibri hoogmoed san a wan poti ini mi nanga yu leki priester. Door a krakti fu Gado san e libi ini mi nanga yu, wi de moro leki winiman tapu den sani disi. Mi nanga yu broeders, mi nanga yu leki priesters, mi nanga yu leki mannen Gods, wi abi a autoriteit en gezag dati fu bieden weerstand en seni a didibri go terug pe a kmoto ini a hel. Yu mus vraag yu af son leisi leki manengre san e dini Gado. Ei, tanga now mi e dini Gado ete, yongu. Tanga now a grani fu Gado de abra mi ete. Fu san? Fu a Gado sante san e libi ini mi nanga yu. En ook tu ala den tra zusters abi a zelfde autoriteit en gezag dati fu bieden weerstand tapu ala switi fasi fu a grontapu. En libi door a switi fu a sante san e libi na ini yu. Libi gewoon vrij, in vrede, gelukkig. Omdat Gado kari yu na yu nen. Haleluya. Mi nanga yu na no wan sani moro san e veroordeel mi nanga yu. Mi nanga yu na no wan sani tapu wi moro san kan gi wi schaamtegevoel. No. Of meki wi firi wisrefi schuldig. Gado tyari wi kon a gi en fu abi gemeenschap nanga en, fu abi wan bun konmakandra nanga Gado doro en manpikin Yesus Kristus. Èn te Gado e kari yu, a wortu taki, te Gado e kari yu, no tranga yu ati den ten disi. Verhard uw hart niet. Ma kmoto pe yu de. Kmoto baka bigi bon pe yu e kibri, kmoto baka den bergi san yu e kibri, kmoto baka busi of kon eruit fu a busi pe yu ben kibri. Bikasi Gado e kari yu. Gado e wakti te leki yu miti en. Gado e wakti te leki yu kari en a gi en. Dan a e langa en anu kon abra mi nanga yu. Èn a waran èn a lobi fu Gado e doorstroom mi nanga yu a gi en. Haleluya. Tide mi e kari den sma fu a bidgroep, ini a appgroep, rond de klok bidders. Masra e kari yu tide na yu nen a gi en. Kon begi baka. Want den ten disi mi e si so weinig sma. Twee, drie mensen maar die bidden. Zowel ini a mofodeti, zowel ini a musdei. Winsi san psa nanga yu, winsi sortu gedachte yu abi nownow, Gado e kari yu baka. Fu yu opo yu sten na ini a neti, deiten, èn zowel ini a musdei. Amen. Libi ala sani san e hinder yu. Fergiti ala den prakseri san de leki wan problem gi yu. Boigi yu kindi a gi en na fesi Gado. Fu Gado kan tyari wan kenki kon na ini a gemeente. Zowel ini den brada nanga den sisa san yu e dini samen, yu e kon a kerki fu dini Gado samen. Amen. Gaan we dat doen? Prijs de Masra. Den wan san e tan begi doro, mi wani bemoedig yu, go doro nanga begi, no lasi ati. De Heer heeft zijn tijd. Pe Gado e du den sani san wi e aksi en. Gado abi en ten. Pe a o kon tot en doel na ini mi nanga yu begi. Israel begi 430 jaar fu verlos den uit a katibo. En plotseling Gado yere. So dus mi nanga yu no mus weri fu begi. Begi, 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 begi. Dan Gado o kon tot en doel ini mi nanga yu. Haleluya. Prijs de Masra. Nanga disi mi wani bemoedig yu. Taki Gado e kari. Taki waar zijt gij? pe yu de. Èn a e kari yu persoonlijk na yu nen. A e kari yu persoonlijk na yu nen. Èn mi de zeker taki yu mus yere Gado sten te Gado e kari yu. Haleluya. Meki Gado blesi yu. Èn teki a wortu van harte na ini yu spirit. Haleluya.